El bruxismo es un problema súper serio. Se produce cuando una persona muerde muy fuerte durante la noche, durante el día, los dientes y los termina rompiendo. Y hay un montón de tratamientos. Uno de ellos es espectacular y vamos a probar con Juan Pablo. No es un experimento, en realidad yo lo trataba antes. Juan Pablo es mi amigo y le hemos puesto un poquito de toxina botulínica en el músculo massetero. ¿Qué es lo que hace? Simplemente hace que el músculo sea más débil. ¿Ya? Entonces aquí tengo una marca, no les quiero mostrar la marca, pero comienza con B y le vamos a poner un poquito de toxina botulínica en el massetero. Entonces, en unos 4 o 5 días, Juan Pablo probablemente nos va a contar, pero que sea así, que duerme más tranquilo, que despierta sin dolor de cabeza, pero además se le adelgaza la cara. Y la gente de repente me dice, oye, quiero sacarme las bolsitas de bichar. Bueno, esto es una pequeña ayuda, ¿no? Entonces vamos a sacar un poquito de esta toxina botulínica cuyo nombre comienza con B, que no nos ha pagado. ¿Te has fijado que los actores flacos, no los quiero preparar, los actores flacos en la tele de repente se les contrae una cuestión así, cuando están medio nerviosos? Ese es el massetero, ¿lo has visto? Ya. Y el massetero uno lo puede pinchar por fuera, este músculo fuerte que cuando uno aprieta los dientes se siente, pero es menos exacto. Entonces tratamos de pincharlo por dentro. Abre la boca y uno abre y en esta parte siente dónde está el massetero, ¿no? Y le pega un par de pinchacitos si no tiene más ciencia que eso. Pinchazo 1, ahí está. Muy terrible. Pero no, después viene. Así bonito. Un efecto lateral que se produce de repente es que algunos pacientes me han dicho de repente, es bien gracioso, que si comen chicle se cansan. Un poquito más. Después de esto, yo los voy a convidar a que miremos a Juan Pablo más flaco cara. Eso fue. Pero además, que nos cuente que no más que fuerte en la noche. Sí, yo como chicle y 5 minutos y chao, no más. Listo. Es el Botox. Entonces esto continuará y en una semana volvemos a conversar. ¿Ya? Eso es todo. Ok.